Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 39 pan 48 ciang. Ahi hangin gutate hong pai ding hun inn neipa in theikhol leh ama inn a luhsak loh nadingin pelh loin a pang ding hi, ci-in na thei ta un. Note zong kigingkholhin na om un. Bang hang hiam cih leh na lamet loh hun laitakun Mihing Tapa a hong pai ding hi, a ci hi. Peter in, Topa aw, hih thugentehna ko a ding bek a hong gen na hi hiam? Ahih kei leh mi khempeuh a dingin a gen na hi hiam? ci-in a dong hi. Tua ciangin Topa in, a topa in a hun a tun ciangin a innkuanpihte an nek tuidawn a hawmsak dinga a koih a citak a pil nasempa kua ahi hiam? A topa hong ciah ciangin tua banga gamta a a om a muh nasempa in thupha a ngah ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, a topa in a neihsa khempeuh tua nasempa a uksak ding hi. Ahi zongin tua nasempa in, ka topa sawtveipi hong tam ding hi, ci-in nasem numei le nasem pasalte satgawpin an ne tuidawnin zukham ankhamin om leh a lamet loh ni le a theih loh kalin a topa hong tung dinga, tua nasempa a topa in dantatin thu um lote tawh munkhatah a koihkhawm ding hi. A topa deihna thei napi-in a topa deihna banga gamta lo a, a kigingkhol lo tua nasempa in nakpi-in satna a thuak ding hi. Ahi hangin a topa deihna thei a, sat nadinga kilawm a gamta nasempa in tawmno satna a thuak ding hi. Hehpihna tampi a ngahte in tampi-in a lokik ding hi. Muanna tak tawh tampi a ki-apte tung panin a tamzaw lai kingen kik ding hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.